Tuán Murar hámlar baade ela Tuán okkír doorot Ruáingga ókkol. Ong San Suu Kyi soforor woktót UN or information tuwaiya miconore kobul goríbolla zur dito Saudi hókumotoré ERC r aros. Malaysiat road accidentot Ruáingga ham goróiya ekzonor moot. Swidenot Ruáinggar iccút riportar ókkolor tufor mukót Ong San Suu Kyi. Hóboror tofsil. Tuán Murar hámla 2 háfta farai no zaite fossímor mazor Bengol doijjattú ói uiththé dé aró uggúa logu saf. Weather óise nam diyé dé okkí. Uttor Bengol doijjat logu safor asóro zór boiyaror dhoór Bangladecór Sitang, Koksbazar adde Paira sifutore 3 lombor húciyari singel sai zaito hoiyé. Bangladecór weather ofise hoiyé dé logu saf aró góno ói mousumi nisor saf ói fare. Endilla hóuf gorér weather loi fikir goróiya ókkole. Bangladecór weather ofisor ekkoda notisot zanaiyé dé logu safor asóre Indiyar uttoror Omro state adde doinor Urisar sor elakattú dure fossím mazor Bengol doijja ó uttor Bengol doijjar elakar mur solasol miyola boinné. Hétolla uttor Bengol doijja adde Bangladecór sor elakar uore góntai 40ottí 50 kilomitar spidor zór batac ói fare buli hoiyé. Yíanor zoriya Sitang, Koksbazar adde Mongla siport elakar 3 lombor húciyari singel zari goijjé. Logu safgúa Tuánor híkka mail óile híbar nam óibo dé okkí. Endilla hoiyé Bangladecór weather loi fikir goróiya Shamim Hasan Bhuiya. Gelde Mer 30 tarík Koksbazar adde Sitangor sor elakat hámla goijjé saiklon Muraye. Manúic mora adde aró muktalif kisimor nuksan óiye hé saiklonot. Hé woktót honó zanor nuksan no óileyo 95 bák Ruáingga ókkolor zuguri gór báñgi suri sorhar ói giyói. Bicí maincé gasór dhíla adde fata di honór dhíla matá guzaibólla thái banaileyo bicí bák maincé aijjó híyan odda gorí no fare. Endilla hálotot atinó Tuánor húb mani basibar acá eri diya. Gelde roibare raitor 10 bade zór cúru óile 12 bade loiti boiyar adde zóror spid bari aij foijjonto asé. Hóbor fa foijjonto 200or uore Ruáingga ókkolor zuguri gór báñgi suri giyói. Ehóno Tuánor hóuf tákonor zoriya bicí dhorot asé Ruáingga ókkol. Bormar State Councilor Suu Kyi r Saudi soforor woktót UN or azad ó Nature Informationor fúañti Bormar furafuri nusrot goríbolla saf dito Prime Minister Stefan Löfven adde Foreign Minister Margot Wallström ore ERC ye e aros zanaiyé. Bormar NLD party leader Aung San Suu Kyi decóitta sofor loi Swidenot giyé. Héçe Swidenor decóitta ókkolor niyabotor fúañti híbar ejelasor hotá yó asé. Hé boiçókore hadaf gorí Ruáinggar tonzim Yurofiyo Ruáingga Kaunsil, ERC ye hítarar websaitor maddome Swedish hókumotore hadaf gorí ekkoda open letter nocór goijjé. Zeçé Bormat Ruáingga ókkolor foti foroki adde fozzati monor báfor surotore tuli dóri UN or information tuwaiya miconore kobul goríbolla zur dito aros zanaiyé ERC ye. Malaysiat road accidentot Muktar Ahmodor fua 26 bosóijja Muhammod Yunus namor ekzon Ruáinggar ham goróiyar moot óiye. Gelde hailla binna 9 bazde woktót Malaysiar rajdán Kuala Lumpur or Ukit Tungku namor zagat rasta faraibar cót e hádesa óiye. Híbattu accíl dé UNHCR or ID kador niyabodot híbar forisó fa giyé. Arkan TV r ekzon riportare zanaiyé dé mori giyé dé Muhammod Yunusor gór Mongdur honó ekkoda farat accíl buli. Híba 3 bosór age Bormattu zai zai buñçot gorí Malaysia góillil. Bormar lidar Aung San Suu Kyi Sweden soforor woktót Rohingyar iccút riportar ókkolor sualor tufor mukót foijjé. Dunú torfóttu invaitor e soforot cómbare Prime Minister Stefan Löfvenor fúañti boiçókot milar baade uggúa jomai hóborgua konfarensor muámikká óiyerar Rohingyar iccút riportar ókkolor sualor tufor mukót foijjé híba. Hé woktót híba rag óiye dé dehá giyé. Tokoriban 20 minitor e hóborgua konfarensot eker for ek sual suçat asé híbar hañsé. Mojbur ói 10cúa sualor juab diyé híbaye. E woktót híbar siyara rag óiye dé híyano dehá giyé. Ibá jomai hóborgua konfarens óileyo Swidenor Prime Ministerttu honó sual nogoré riportar ókkole. Yar age hóborgua konfarensor cúrur hotá Swidenor Praim Ministar Stefane hoiyé dé, duní fokkór diskasot híbaye Suu Kyir hañsé zainto saiyé Arkanor hálotor babote. E wokto Swidenor mokán kiliyar goijjé híbaye, añára mone gorídde Bormar Rohingyar mamlar asól haron tuwai niyalai sangora adde dórmor fozzat ar háñsoroti hotá hoóattu basi tákonnán zoruri. E hotát human raitor hálotore hotte jawaz goijjé dé híinolla zará dayi óiye, híinor mutallekó boiçókot diskas óiye bóli zanaiyé Swidenor Praim Ministare. Híinor baade Suu Kyi Bormar bicí mozbut somaji intezam adde tokriban 130 koumor fosador ekkoda mefore tuli dóri hoiyé dé, Bormar becibák manúice amon saár. Yar baade ripothar ókkole Bormar State Kaunsilor Daw Aung San Suu Kyir hañsé UN or fact finding missionore gólito dibar mutallek sowalo goijjé. Aijjar ATV r hóbor eddurot furaiyé, hóbor furaibar age hóboror sórigin atinó wafes gorá zar. Tuán murar hámlar baade ela Tuán okkír duarot Rohingya ókkol. Aung San Suu Kyir soforor woktot UN or information tuwaiya missionore kobul goríbolla zur dito Swedish hókumotore ERC r aros. Malaysiat road accidentot Rohingya ham goróiya ekzonor moot. Swidenot Rohingyar iccút ripothar ókkolor tufor mukót Aung San Suu Kyi.